Mata angin kali ini membawa saya berlabuh ke Kambang Iwak. Mister Mani, sepertinya ini target yang sudah kita incar, Mister Mani. Mang, oi, apakah Mamang percaya kalau rezeki bisa datang dari mana saja? Ah, tidak percaya saya. Ajudan. Wah, bagaimana perasaan Bapak? Wah, rasanya saya kaget ini. Ngantuk mujinya, ngantuk mujinya. Oke, kalau begitu saya kasih waktu 10 menit untuk menghabiskannya. Hai, duit banyak ini, mak malah cara nak ngabisinyo ini. Pik, Pik, Pik. Lapang, Pik. Mamang itu, Pik. Dapat duit banyak, Pik. Kita tolok ya. Baik. Woi, Mang, bergeraklah, habis waktunya nih. Ayo, lapang dapat duit deh. Tempat biasa begitu. Maju, maju. Maju. Wah, nak kemana Mamang ni? Woi, gawe dak bener, malah dijudikannyo Mamang ini. Woi, judi kamu. Iya, Kak, tolong amanke, Kak. Kamu ni bejudi betigo, katek aku nyo. Melok, oi.